Hohom Dodomni Tongthokmani Bising St.Thomas Believer Eastern Church Narayan Khamar Jampuijala Silver Jubilee Panda Palaijakha Salai Panda Palaijakha Nuti Te Nuti Sha Panda Channel Sakang Rukphai Bisi Holong Thai Bekala Pyogi Rezaka His Grace Onil More Philemon Niyakte They photo exhibition Bohino Pyogi Rezaka Panda Pai Manzaka His Grace Bishop Onil More Philemon Reverend Father Toshi Tamut Vicar General Reverend Father Shodan de Burma Bishamganj Diocese Vicar General Reverend Father Shukumar de Burma Vicar General Jelegang Mission Province Reverend Father Kir de Burma Jampuijala Division Province Vicar Abno Kare Kaitone Shamung Khanyai Rock Te Gana Gini Churchni Putu Khanyaro Bo Panda Pai Manjak Phagya Salani Pandano Toye Bishop Shaka Khamar takok te wakok song langsak ni borom genang joto dofani borok rok khulumui tongnai joto mothani khapangni takok te wakok song tini belai tongthokmani bai norokno sana klaikya kok o tongthokmani kok nongkha St.Thomas Believer Eastern Church Narayan Khamar Jampuijala Mission Province ningai tini obrong Rukphai Bisi ter 25 bosorni khakaham Hamjakmu Subraing no lopmu abono tini phunuka te a celebration eba tongthokmani borong tini Palaijakha abono tongthokmani joto manjak phane bagai ang tai sini fathers rock jonghor rock joto sini gana gini mothani believers rock okra sakra rock sikla chere khana phai sokmaikya tai omono kaisa program sang miawo sobinar tiklaikya te abono dedication Palaijakha tai podri por samu keset bo kaisa balai kaham ke borong Rukphai Bisi ni bagi resapka te ba bahir samu ro ngai tai tini phungo sang khulomani thangai tongo khulomna sakango sini holong dap memory mutuk lai jangnai kaisa khulok jaka tai pharok bo sarok jaka tai nainai ni exhibition mo balai ang imang no ge je sini believers tok asuk jora ke khlaimana hnai wansoka simple ke client nai piaba Oma hai jaro phano pandemic ni situation phano rang puisa kripru phano brong ma hai ke kha tong be khlaikya oma highly appreciation ko tai kaituna hamari ni ko dakhuro khuro ai thagona no kong sanai please borong bai suri tongne je believer Eastern Church kebangma mothabo mahai soto tongko arbo ngna bagi terke norong subasnang suri mung subasnang suri lai tongne God bless you all Hambai. Selena, tai tens tong leaders rock, tai joto milibas cerai kena sikta siklingi, barang o halong da mukumu darka, mesin joto dengan serang jane kaisa, tai amas halpron ru, sobaring sing hanujai tanah bagai ang pasal seperti Kolkata dari otok kuri dedicate lai, amin. Sehingga tongkong lainnya aja, tahu harus ke tongkong, dia harus. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Bisini jiba kamana rugai mothani secretary Sanjay Deburma te mothani juda adong rok khatong thoma ko shawi kanarka ini hingke sini St. Thomas Believer Eastern Church Narayan Khamar 25 year Bisi pongmani sal hani bagai all Bisi pongmano te sini Narayan Khamar mothani joto local parish council ni tai mothani joto sung asok lamini bisinte tini all sal sung Rukphai Bisi ter ini sung sal palairenan bagai sing ora tini kuthum lake Obo miani simi jengjak mane obo tini saribo nusung bainai obo haike opanda luaji jak sini church sing 1996 so sini church motha sai mani sini church motha asa mani jago sing belai kisake sulai tongmani sini nukhongrok belai kom mani tiaba sing belai kosto ke ajora roka sakai tuno ko sulnai griko gereng kami roko motha griko kebangma tamnai chini beskango sebisa sunggal ke kero kayu man sing abor mo bebangno biji sini mumbai ke sing noroi kolai sing asuk tura psikolog ma sing sulai
Hai bagi kaitor tongmani bagi no ini sing of 25 years sing sampai man hai bagi kaitor no paisnya sampai kita awal sini motha 25 years sini mulut merok sini Bising church sini mission sini father beren father kurang itu kurang baik kurang ni naik kurang baik ni sing ini 25 years kalau kau sing warsa kurang ini sini motha gana gini kebang mata aku nak kaitor no manja tapi tapi kok sing tong khabar no sing disini kok sabai borong no suka hani ya motha zaman lama telangan ni bagai sini nasim tong ko am saya sing tebo kaitor ni pohor sing sarna ni bagai abe simia sino motha ni bising tei kaibri motha sing songjai manka sing tinang ko tebo sing obni bising tei tebo kereng kamera ko motha hangtheng tabe simia sini church ni bising tei sing prai khorok dok sing missionary boro ka borok tabo kaitini samorok tangai tong gahaine bagi sing bos kango te boro horoi kaitini kokpir thani wo sing tebo chobana ni bagai sponsor khani ni bagai sing chini mothani joto putu khane rok sing joto na abono sing wansuk lai tong te khlai bo sing thanai ni wansuk ni tirpa hastini believer eastern church ni ojama phang chini his grace bishop onilmol Philemon botini phaisok paika aboni yaglo tong chini believer eastern church ni tirpa hastini vicar general they Bisangwanza Decision Father, Reverend Father Sadon, Tai Jampuijala Provincial Vicar ni Father Kiri, Tai Jampuijala District ni Father Khamar, Tai Tagajola District ni chini Father Mongol, Tai Haino Hai Palaijakha Phika Udaipur District ni Reverend Father Koitan, Tai abono karibo chini joto motham rungnai Father rok, Tai chini Pastor rok, Tai oje ojago chini kebang ma chini Bisangwanza Diocese prai Jampuijala Province ni je kabangma motharak o jago tini phai kuthum lai chini Rukphai Bisi ni pannawo Rukphai no inauguration khaike tei kabangma Bising tei sing kokthai kothoma kaham sang tini singi makha tei sing wansugui tongo phainai je golden no haina kaham khaimani bagai tei sing tini o arrange rogo sing asuk je wansuma modite sing khaimalia abon bagai phainai rogno lamsogo haipuno sing je wansuman ti khaiman bagai na kharsano tei bisi phainayo haina kaham khaiman bagai sing sai togai tongo asung hambai bung tama ani mung rajesh ne bolma mothani kesia ini serang satino Rukphai Bisi no manai sing sini bilbai stasas na phar mothani puju khainiro bilai no khabang khasrangjak khatong khokjak tamni bagai himlai sini purong lai nai thok keseng khaiman mani bagai lai borok kebang thakya awni bagai sing lai khabang khasrangjak khatong khokjak sini o 25 Bisi ni sing lai mamani bagai golden lo bom hai wansung rok tong no rok golden no ka sing taibo wansung mung tongo obni sai ibu kabang khabang khas joton khawan sulaijak ebo kahmo khlainen khathonajak ke somboram de berma ang mothani kasa elra bagai belake hambai maro kaito no tamni hamale tini ojra ka hamamane abo kaito ni bisingti se hada abo sine musutiya amene bagai kaito suno joto yathiya kra khai suno 25 বছর জরাও suno jora ka hamroi asik nai tho khai mane bagai kaito na ani khani paipile hambai ya paru tebo hambai ano jora roi renai ini sini serang satin channel bono hambai ya paru sing angke tamo sini joto no sawi thangka sini secretary songrok joto mothani kogrong no sawi thangka tei bahake o 25 year Rukphai Bisi ter no khaike abo borok sawi no khnarka angke tabuk norong ni thaniwo tei kaito ni thaniwo nakar sane chi kongma sawa sini panda gobang mane mistake ngui tongui mano saya tongui mano aboni bagui kaitor bona kar thung te norong joto phainai rong thani ba ang nakar sano sini o Rukphai Bisi ter sini gobang mal samung rogo tai baksa samung rogo phana sung gobang ma saya sugya ngui tongui mano aboni bagui ang norong ni thaniwo obono nakar sanmung ang tini o jara asuna ani sam bumung tama ani bumung ke nomita de broma ang khoroksa ko WF ningui bure rok ningui phande jini kesiar ngui tongwa
Rukphai Bisi Rukphai Sembel kena khatam jam kasam jakaitur o sali jaro apa kaitur suno apa kaitur lay kotor ka hamre kya oro samjam ni sale kotor kaitur su apa chini bisop so khai so kaitur ni ini mongba kar kaitur mai kimi tong Teba hambai sini borong ganang sini pada rokno te hambai sini mothni joto phainai sini opposition year bisi silva jugle bisi no opanda musang ni bagai ang mothani elder ngai sini o 25 bisi lai thangjak kogron kisa share khainai tai mojuk khainai abni bagai 1996 bisiwo sini o Narayan Khamar kamio poila kaituni botma kaham sokayo sabani bisingte inge purno jomatiani bisingte te azarawo baptism ro pemenge sini St.Thomas inge azarawo family ke tin family baptism mongka ge a family ro kaitoni thani kaham ki suri loboi tonglai mani bisingtei sini mathawatei bo borok kabang ungkha borok kabang lai mani bisingo sini khumulung head office o bible training ni kaisa ungkha ge arani bisingo sini mathani bisingo sing astojona o mathni hoite aro training thanga ge aborni mung kisa sanamusungo Romdi sini takuk Obiram Deborma takuk Sukulal Deborma takuk Doyal Deborma takuk Guru Deborma Father Suku Deborma
Pastor Samlal Deborma, Pastor Sanjit Deborma, Pastor Mordan Deborma. Borok Arjona, Sini Omotini Hoite, Kaitini Botmagahno, Pirnani Rakazaka. Okay, Au Haiklano, Opposition Boshor Bishiwo, Sini Omot Hawo, Kaitini Cockpit Haga, Dodzona. Pastor Father Evangelist Kai, Opposition Boshor Bishingo, Dodzona, Kaitini Botmagaham, Sini Mothawo, Pirhaga. Abroni Mung Norok Saimano, Sini Aego Norok, Putushazona Tankan Nugnai, Sabo, and Salia, Temizora Comba. Okay, Borok, Sini Mothawo, Kaham Samu, Kamini Bagay, Omothani Bishingte, Motha Kaibiri, Songsazaka, Amotharoni Mumke, number 1 Tongo. Sini Gobi Motha, number 2 Tongo, Sini Hanare Motha, number 3 Tongo, Sini Mongol Chondro Motha, number 4 Tongo, Sini Nimai Motha. Tawri Motha Katawa Tondorang Saiman Yato Sereka. Ki How High Klaino Kaito Sino Subamani Bising Take Klaye, Sini Motha Watabo, Sing Ekatris family, the 120 member Klaye. Sing Kaito no Kulumai Tongai Jawa. Okay, Kaito Subamani Bising Tay, Sing Kabaksa Katansa Tongai Bising Tay, Sing Rukphai Bisino Klaimanjaka. Abri Bagi Kaito no Paiplia Hambai, and it was Sikonte testimony or Mokai. Tongthokmani Rukphai Bisi